יום שלישי פרשת שופטים, כ"ח מנחם אב תשפ"ג, שיעור ווערט געלערנט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, ולזכות משה בן גאלדא ברכה, לישועה ברכה והצלחה. מיר ממשיך די שיעורים אויף אמונה בטחון שיעור ר"ה. אין אונזער פרשה, פרשת שופטים, איז דאך דא די יסודות פון בטחון, דער פסוק זאגט תמים תהיה עם ה' אלוקיך, רש"י ברענגט אז פון די יסודות וואס ליגט אין תמים תהיה איז אז א מענטש זאל נישט חוקר זיין אחר העתידות, א מענטש זאל נישט קלערן און מעיין זיין וואס אלס קען זיין אין דעם עתיד, נאר א מענטש זאל דינען רבונו של עולם היינט, תצפה לו ואז תהיה עמו ולחלקו, אז א מענטש פירט זיך בתמימות, ער איז זיך מתנהג בתמימות, ער איז נישט חוקר וואס גייט זיין בהמשך, איז דעמאלס איז ער עם השם אלוקיך. איז לאמיר חזר'ן א יסוד וואס איז זייער וויכטיג, מ'דארף עס שטארק ארויסברענגען, זייער נוגע אין עבודת השם. מיר ווייסן דאך, מ'האט עס געלערנט אין די שיעורים דא אין חובת הלבבות אומצאליגע מאל, אז דער חובת הלבבות ברענגט ארויס גלייך אנהייב אז מען דארף האבן בטחון, די מידה פון בטחון און די עבודה פון בטחון איז נאך מער וויכטיג פאר רוחניות ווי פאר גשמיות. רוחניות איז די עיקר תכלית פון די מענטשנ'ס לעבן, און די עיקר שוועריגקייט וואס א מענטש דארף קענען דורכברעכן, און די איינציגסטע וועג וואס א מענטש קען אנקומען צו יעדע זאך אין די וועלט איז נאר מיט די רבונו של עולם, נאר מיט בטחון. איז ווען א מענטש געדענקט אז אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, און אז דער אייבערשטער העלפט אים יא, איז ער קען אנקומען ווי ווייט ער קען צו אלעס אנקומען, נאר אויף אזא אופן קען א מענטש שטייגן אין רוחניות, אז ער טוט דאס וויסנדיג אז דער אייבערשטער גיט אים די כוחות אויף אלעס. דאס איז די אלף בית. אז ער מיינט אז ער קען אליינס, ער וועט ארבעטן שווער, און איך ווייס וואס צו טון, און אזוי וועט ער אנקומען ערגעץ וואו אין רוחניות, ער מאכט זיך גאנצענע פלענער, איז דאס הייסט ער פארלאזט זיך אויף כוחי ועוצם ידי, אויף רוחניות, און ער וועט אוודאי נישט מצליח זיין. אבער לאמיר גיין מיט דעם אביסל ווייטער. נישט נאר די יסוד הדברים אז מען דארף דינען די רבונו של עולם וויסענדיג אז נאר די אייבערשטער קען העלפן און נאר די רבונו של עולם'ס כוחות גיט א מענטשן די יכולת צו מצליח זיין אין רוחניות, נאר די אלע פרטים פון בטחון איז אויך זאכן וואס מען דארף אלעמאל חזר'ן אין רוחניות. בטחון האט אין זיך אסאך חלקים וואס מען דארף חזר'ן. לענינינו, וואס רש"י ברענגט די יסוד פון אל תחקור אחר העתידות, דער פרט כשלעצמו איז אויך זייער וויכטיג צו עס ארומרעדן און פארברייטערן ווען ס'קומט צו רוחניות, דעם אל תחקור אחר העתידות. נישט נאר ווען א מענטש פלאנט א געלט ענין, צו שידוכים, צו יעדע סארטן זאך, און איז חוקר און ער דאגה'ט, נאר אויך ווען א מענטש טראכט וועגן זיין רוחניות'דיגע לעבן, און ער דארף דאך טראכטן בטחונ'דיג בקשר צו זיין רוחניות'דיגע לעבן, זאגט אויף דעם די תורה, דו ווילסט טראכטן ריכטיג, אל תחקור אחר העתידות. יעצט מען דארף עס אבער פארברייטערן, ווייל ווען ס'קומט צו רוחניות קען זיך אמאל מאכן א איידעלע זאך, מען דארף דאך הארעווען און מען דארף דאך טראכטן וועגן ווייטער. איז לאמיר גיין צוביסלעך אין דעם ענין. ס'דא אסאך ווערטער פון צדיקים וואס ברענגען ארויס דער נקודה אז א מענטש זאל נישט טראכטן וואס וועט זיין אין א יאר ארום, וואס וועט זיין דעמאלטס און דעמאלטס, נאר טראכט וואס דארפסטו דינען רבונו של עולם היינט, און אזוי איז די ריכטיגע צוגאנג צו עבודת השם. איינע פון די שטארקע לשונות פון חסידישע ספרים איז ערבי נחל פרשת וירא, אנטשולדיגט פרשת בראשית, סוף די פרשה, וירא השם כי רבה רעת האדם, סוף די פרשה אין פרשת בראשית, זאגט דארטן די ערבי נחל אזעלכע זאכן, אז כאשר האדם מעלה על ליבו, א מענטש טראכט אז ער האט זיבעציג יאר, ימי שנותיו ע' שנה, והיצר הרע אורב לו והוא צריך להילחם תמיד נגדו, ער דארף אלעמאל זיך קריגן מיט די יצר, און ער טראכט ביי זיך, כ'האב נישט קיין כח וואס א גאנצע צייט זיך קריגן, ער טראכט, לאמיר זאגן כ'וועל היינט מצליח זיין קעגן די יצר, אבער מארגן נאכאמאל, און קומענדיג יאר נאכאמאל, און ס'איז דא אלע ווערטער אז א מענטש זאל וויסן אז אפילו ער האט שוין אזויפיל יאר מצליח געווען, די יצר הרע קען אים אלעמאל כאפן און ער קען אים כאפן אפילו מיט שווערע זאכן, איז דער סארט זאך ברענגט אז עס שוואכט אים אפ זיין געשמאק און זיין חיות און זיין שמחה, זיין סיפוק, ווייל ער ווייסט אז עס איז א לאנגע שווערע מלחמה, ס'גייט אריין די דקות'ן פון זיין לב, ענווה, מיט אזעלכע סארטן הרגשים וואס מען דארף אלעמאל זיך קריגן קעגן די יצר, וכולי האי ואולי, זאגט דער ערבי נחל, דאס איז די גאנצע, אזעלכע סארט מחשבות איז פיתוי היצר, דאס אליין קומט פון די יצר הרע. פארוואס? ווייל וואס וואס ביסטו פארנומען טראכטן וועגן מארגן? אזוי רעדט דער ערבי נחל וועגן רוחניות, און ער נוצט די שפראך. יום אתמול כבר הלך לו ואיננו, ויום מחר, ווער האט געזאגט גייסט לעבן בכלל, אין אדם בטוח בחייו, ונמצא דואג על עולם שאינו שלו, דער לשון נמצא דואג על עולם שאינו שלו איז א לשון וואס די גמרא ברענגט אין סנהדרין ק עמוד ב' פון די ספר בן סירא, די גמרא דארטן זאגט אז ס'איז דא אסאך גאר גאר שטארקע לשונות און ווערטער וואס מ'דארף יא לערנען און יא מעיין זיין פון דעם ספר בן סירא, און מען מעג עס דרש'נען ברבים, די גמרא זאגט מילי מעלייתא דאית ביה דרשינן להו, און איינע פון די זאכן וואס עס שטייט דארטן אל תטע צרת מחר, זאלסט זיך נישט מצטער זיין אויף א צער פון א צייט ארום, כי לא תדע מה ילד יום, וואס ווייסטו וואס גייט זיין, שמא למחר איננו ונמצא מצטער על עולם שאינו שלו, לשון הגמרא דארט, אז אפשר וועסטו בכלל נישט זיין אויף די וועלט, דו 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 ביסט שוין פארדייגעט. דו טראכסט וועגן די מארגן, ס'איז א שאד, האסט גענומען דיינע כוחות, האסט גענומען דיין מח, האסט גענומען דיינע הרגשים, האסט עס סתם פארפאטשקעט, בל תשחית. ווער האט געזאגט גייסט בכלל לעבן דעמאלטס אז היינטיגע טאג וועסטו זיך פארנומען טראכטן וועגן מארגן? נאר די גמרא זאגט דאס באופן כללי, א מענטש טראכט וויאזוי וועט ער האבן געלט, איך ווייס, וויאזוי גייט ער חתונה מאכן די, איך ווייס וויפילטע קינד דארטן, וואס וואס חשבונ'סטו? פארלאז זיך אויף די רבונו של עולם. אבער די ערבי נחל זאגט עס בקשר צו די מחשבה וואס איז דא אינעם מענטשן, אז וויאזוי גייט ער מצליח זיין אזוי ווי אין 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 אז ער וועט נישט רעדן בכלל לשון הרע, און וויאזוי גייט ער מצליח זיין צו וואס התמדה א גאנצן טאג, ער טראכט אזוי ווי וואו וויאזוי קען איך אנקומען צו די אלע פלעצער, ס'איז פיתוי היצר, און דו פאטשקעסט סתם, נמצא דואג על עולם שאינו שלו, נמצא לפי זה. אז א מענטש חשבונ'ט אז אויף מארגן טראכט נישט און אויף נעכטן איז שוין נישט נוגע, קומט אויס אז די עיקר מלחמת היצר איז איין טאג. לכן, יתנהג כל אדם שמיד, זאגט ער, לאמיר דיר זאגן למעשה וואס צו טון. די סעקונדע וואס דו שטייסט אויף, צו טראכטן היינט איז א בריאה חדשה, און סך הכל היינט דארף מען דינען רבונו של עולם, ס'איז נישט נוגע מארגן, די קומענדיגע טאג, קומענדיגע וואך, אה, בכלל נישט נוגע, נישט נוגע, ס'איז איין טאג, געשמאק, לאמיר היינט אריינכאפן. זאגט ער, ואין זה דבר כבד לאדם, ס'איז נישט קיין שווערע זאך, להשגיח על מעשיו ועל עניניו, אויב ער ווייסט אז ס'איז נאר יום אחד. ער ווייסט ס'איז נאר איין טאג, ער כאפט אריין, ס'איז איין טאג, ער גייט, ער פארט, ער כאפט אריין וויפיל ער קען, ער ווייסט אז ביינאכט האט ער שוין א טיסה אויף צוריק, פארטיג. ס'איז דא די פאר שעה, א מענטש דארף זיך מתבונן זיין אויף אזא סארט אופן, אזוי ווי ער האט געלאנדעט יא אינדערפרי זעקס אזייגער, און ער דארף קענען אריינכאפן וויפיל קען ער אלץ אריינכאפן דא, ביינאכט פארט ער שוין צוריק, פארטיג. און אזוי קען ער טון די קומענדיגע טאג און די קומענדיגע טאג, אזוי זאל ער אלעמאל טון. יעצט די ווארט שטייט פון זייער אסאך צדיקים, די חפץ חיים פלעגט אלעמאל חזר'ן מרגלא בפומיה פון די חפץ חיים, אויף פרשת עקב האבן מיר יעצט געלערנט, ועתה מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, ועתה מיינט איצטער, מאך נישט קיין חשבונות וואס איז מארגן, וואס וויל דער אייבערשטער פון דיר יעצט, דאס איז די נקודה, דאס איז די יסוד וואס ער חזר'ט אלעמאל. יא, היינט, לאמיר היינט דינען דער רבונו של עולם, לאז אפ אלע חשבונות, לאמיר היינט דינען דער רבונו של עולם. האבן געזען תשעה באב, ווי געזאגט די תפארת שלמה, פחד'יגע תפארת שלמה אויף שבת חזון, תפארת שלמה זאגט אז רב צדוק האט געפאסט פערציג טעג אז די בית המקדש זאל נישט חרוב ווערן, למעשה בעוונותינו הרבים ס'איז יא חרוב געווארן, איז ס'טוט זייער וויי אז ער האט אזוי געהארעוועט. פערציג יאר געפאסט, פערציג יאר געפאסט, די גמרא זאגט דאך ווי ער איז אויסגעדארט געווארן, און למעשה עס האט נישט געהאלפן, נאר וואס כוונתו היה בכל יום אז היום לא יחרב, ובכל יום יתענה על יומו שלא יחרב היום, ער האט געפאסט אז ס'זאל, און ס'האט מצליח געווען, אויך האט עס מצליח געווען, און. עס ברענגט א מדרש איכה וואס שטייט בפירוש אזוי, און אויף דעם פירט אויס תפארת שלמה, ויש ללמוד מזה דרך לעבודת השם יתברך, אז דאווען אז זאלסט ניצול ווערן פון די יצר הרע היינט. לאז אפ מיליאן חשבונות פון הרגלים, א מענטש טראכט אזוי, איך האב א גוטע קבלה מיט אלעס, אבער סוף כל סוף ס'גייט נישט שטימען, וואס זאל איך טון דעמאלטס? די מחשבה וואס ס'פאלט אים אין קאפ איז גוט ווייל אזוי ער כאפט, אבער די תשובה אויף דעם, די תשובה אויף דעם, לאמיר אנהויבן ערשט זאך היינט, דער רבונו של עולם וועט געבן סייעתא דשמיא, זאגט ער, דאווען אויף היינט, מארגן וועסטו דאווענען אויף מארגן, כי אם יתפלל פעם אחת אויף אלעמאל אי אפשר, רק לעשות משפט השם דבר יום ביומו. דאס איז די א גרויסע יסוד, און זייער אסאך ספרים ברענגען דעם יסוד, אין די ישמח ישראל די ערשטע שטיקל אין פרשת שלח טייטשט עס אריין אין די פסוק וואס דוד המלך האט געזאגט אין תהילים הנה טפחות נתת ימי. זאגט ער די אייבערשטער מאכט אז די לעבן פון א מענטש איז א טפח נאך א טפח נאך א טפח, ער זאגט אזוי ווי א מענטש וואס ער האט א שטריק אין זיין האנט און ער ציילט, איז איין חלק איז שוין ארויסגעגאנגען פון זיין האנט, ס'איז נאר אלעמאל דא אין זיין האנט איין טפח, די קומענדיגע נאכנישט דא און די פריערדיגע איז שוין ארויסגעגאנגען פון זיין האנט. זאגט ער אזוי דארף א מענטש טראכטן אז לאמיר יעצט אריינכאפן דינען די רבונו של עולם, זיי נישט קיין חוקר אחר העתידות. איז מ'דארף עס אביסעלע עפענען און צונעמען דער זאך וויאזוי דאס ארבעט, ווייל ווען ס'קומט צו רוחניות איז א מענטש איז אסאך מאל צוגעוואוינט צו טראכטן די פארקערטע, פארדעם איז זייער וויכטיג צו עס פארברייטערן. חזל זאגן אונז, ישכיל לו יום המיתה, וואס טראכסטו? דארפסט דאך טראכטן וואס וועט זיין מיט דיר. מיר האבן אלעמאל אזעלכע ווערטער פון משגיחים, מוכיחים, אזעלכע סארטן שפראך, דו ווייסט אז דו גייסט נישט קענען חתונה האבן אויף אזא סארט אופן, דו מוזט זיך נעמען אזוי, און אזוי ווייטער, יעדע מאל לפי הענין, קיינער גייט דיר נישט וועלן נעמען, מען האלט שוין אויף די, ווען מען רעדט שוין וועגן מאכן שידוכים מיט די קינדער, דו מוזט זיך אויסמענטשלען, און ווער רעדט נאך, ווער רעדט נאך ווען א מענטש איז עסוק אין די סוגיא פון חינוך הבנים והבנות, ער טראכט וועגן רבונו של עולם, בעצם וואס איז די מחשבה וועגן די רבונו של עולם, אז וואס? מען דארף דאך, מען דארף דאך זען אז זיי זאלן זיין בעלי יראת שמים, בעלי תורה, איך זע נישט, איך זע נישט וואס ס'גייט דא מיט אים, שווערע תכונות, מיט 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 דא האט ער זיך גע'חוצפה'ט און דא עצלות געפערליך, כ'ווייס נישט וואס וועט זיין, וואס וועט זיין מיט אים, ס'איז א שרעק, מ'קען, א מענטש קען ארום גיין אין א מין חושך, ער איז טיף טיף אזוי ווי אונטער די וואסער מיט אזעלכע מחשבות, וואס די שורש פון די מחשבות בעצם איז אלץ רוחניות, ער האט נישט דא יעצט א פראבלעם, ער טראכט נישט יעצט וועגן די געלט, אויף די געלט האט ער זיך שוין בארואיגט, דער רבונו של עולם וועט העלפן, דער אייבערשטער האט אים באשאפן, דער אייבערשטער וועט שוין שיקן כיכר, ער וועט שוין אויך שיקן די כיכר אים צו אויסהאלטן, אבער מיט זיין רוחניות וואס וועט זיין ממה נפשך, מיין רוחניות, זיין רוחניות, אלול, ס'קומט, ער איז פעסט פארלוירן, און ווען ס'קומט צו רוחניות, שפירט א מענטש, וואס וויל דער רבונו של עולם? איך זאל נישט מאכן קיין חשבון הנפש? דער רבונו של עולם וויל איך זאל מאכן א פריקת עול? איך זאל נישט טראכטן? מען דארף דאך יא טראכטן! דארף זיך אביסל געבן אזא שאקל אויף, טראכטן וואס וועט זיין מיט מיין עתיד? איך וועל ווייטער ממשיך זיין אזוי זיך מתגלגל זיין? אזוי זענען דא מחשבות וואס קריכן ארום אין די מענטשנ'ס מח. און למעשה האבן מיר יעצט געזען אז די הייליגע צדיקים בעלי רוח הקודש האבן אונז מדריך געווען נישט צו טראכטן וועגן מארגן, וואס ביסטו א דואג על היום שאינו שלו? איז דארף מען דאך צאמנעמען די צוויי זאכן, ווי ארבעט עס ביי רוחניות דעם אל תחקור אחר העתידות, די פרט פון אל תחקור אחר העתידות. איז אזוי, אין אור החיים הקדוש די וואכעדיגע פרשה ביי תמים תהיה, איז דער אור החיים הקדוש לערנט פשט, די פסוק ווייסן מיר דאך קומט נאך די אלע פסוקים וואס רעדן אז א מענטש זאל נישט זיין קיין קיין מעונן און מכשף די אלע סארטן זאכן פון שואל זיין באוב וידעוני, א מענטש וויל קוקן אויף די עתידות, ס'הייסט רשי וואס זאגט אל תחקור אחר העתידות, פון וואו נעמט רשי דעם לשון? ווייל ס'גייט ארויף אויף די פריערדיגע פסוקים, פשוט פשט, פסוקים זאגן אז ס'דא וועגן וויאזוי א מענטש קען זען וואס גייט זיין שפעטער, אויף דעם פירט אויס די פסוק נאך אלע פסוקים, זאלסט נישט טון כתועבת הגוים ההם, זאלסט נישט טון חובר חבר שואל לאוב וידעוני ודורש אל המתים, ווייל ס'איז תועבת השם, נאר וואס תמים תהיה עם השם אלוקיך, וואס רשי פירט דאס אויס. און אל תחקור אחר העתידות. זאגט דער אור החיים הקדוש אז לאמיר אריינקריכן דעם נפש פון דעם מענטש, פארוואס ווילסטו חוקר זיין אחר העתידות? אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש, דו ווייסט פארוואס דו האסט א נסיון צו חוקר זיין? וואס איז וויכטיג זאלסט זאלסט זען צו אין די קומענדיגע יאר זיין עס וועט זיין אזוי, עס וועט זיין אזוי, די עתיד זאגט אויף אים אז ער גייט הצלחה, ער גייט האבן אסאך געלט, ער גייט האבן יענע, וואס איז וויכטיג צו וויסן? נאר וואס, דער מענטש וויל וויסן ווייל ער וויל קענען מתקן זיין די חיסרון כאשר יוכל לעשות. זייער פשוט. א מענטש האט זייער א טיפע תכונה אז ער וויל זיין אין קאנטראל, דאס הייסט ער וויל האבן שליטה. ער וויל שולט זיין אויף די מצב. איז אויב איך ווייס נישט וואס גייט זיין מארגן קען איך דאך גארנישט פלאנען. איך קען נישט פאררעכטן. איך קען זיך נישט נעמען דעם מצב אין מיין הענט אריין צו מסדר זיין ווייל איך ווייס נישט וואס גייט זיין מארגן. און מענטשן ווערן זייער ברוגז ווען ס'איז אזא סארט מצב, זיי שפירן אזא חוסר אונים ווייל זיי ווילן יא האלטן די האנט אויף די מצב און מחליט זיין, זיי קענען נישט מחליט זיין ווייל איך ווייס נישט וואס גייט זיין מארגן. ס'צערודערט א מענטשן זייער שטארק. איך ווייס נישט, עס איז געווען די תקופה פון קאראנא, מענטשן האבן נישט געוואוסט ווען זיי גייען חתונה מאכן, א טאג פארדעם ווייס איך נישט יא צו ניין, צו נעכטן צו מארגן, און ס'קען צורודערן דעם נפש, ווייל ער וויל, ער וויל שוין קענען מיט דיר זיין, איך וויל שוין, איך ווייס נישט וואס איך האב צו טון. און די שורש פון אזוי שטארק וועלן שולט זיין אויף די מצב, איז פון נישט וועלן זיך פארלאזן אינגאנצן אויף די רבונו של עולם, דער מענטש וויל זיך שפירן א יש, ער וויל קענען נעמען זיין מצב אין זיין הענט אריין. א מענטש האט זייער א שטארק א טיפע תכונה אז איך וויל קענען שולט זיין אויף מיין מצב, אויב איך קען גארנישט טון וועגן דעם מארגן, און ס'וועט זיך געקומען אזוי ב כ'וועל נישט וויסן, און א מינוט אין איין מינוט וועט קומען צו מיר אזעלכע סארט מקרים, ניין, איך וויל חוגג זיין א חסידות, איך וויל זיך צוגרייטן צו דעם, איך וויל קענען זיין א באלעבאס אויף מיין מצב. אויף דעם זאגט די תורה, אין אור החיים הקדוש טייטשט ער אזוי, אז אם תהיה עם השם תמים תהיה, לא יחסר לך דבר. נאר איינער, וואס פאר אזא מין טעות האסטו געמאכט דא? דו זאגסט אזוי, ס'גייט זיין לעכער, ס'גייט זיין פראבלעמען, ס'גייט זיין אלע סארטן זאכן, דו קענסט נישט פארריכטן די לעכער, זאגסטו לאמיך כאטש וויסן פארדעם וואס די לאך גייט זיין, ווען די לאך גייט קומען, כ'וועל שטיין דארטן און איך וועל לייגן א דעקל צו די לאך, איך וועל איך וועל זיך אוועק לייגן געלט פאר פאר ווייל ס'גייט זיין א שנות רעב, איך ווייס איך ווייס אז ס'גייט זיין א הונגער יאר, איך האב געוואוסט פארדעם, איך האב געמאכט א לייג אוועק געלט. נאר ווען דו ביסט מיט די רבונו של עולם עם השם אלוקיך, איז פאר דיר וועט עס נישט פוגע זיין בכלל די מצב, דו וועסט זיין תמים תהיה, וועסט נישט דארפן פאררעכטן, ס'איז בכלל קיין לאך נישט דא. איז אויב אזוי דאס איז די עם, און דאס האט דאך רש"י געמיינט צו זאגן ואז תהיה עמו ולחלקו, זיי תמים תהיה וועסט זיין עם השם אלוקיך, אור החיים הקדוש זאגט ס'גייט אויף די אנדערע וועג אויך, אויב וועסט זיין עם השם אלוקיך וועסט זיין תמים תהיה, און און ס'וועט דיר גארנישט פעלן. דאס הייסט אז די רבונו של עולם, לאמיר עס לערנען בשורש הדברים, דאס הייסט ביי אלע זאכן, נאכדעם ביי רוחניות. און דאס איז אלעמאל די שאלה וואס מען דארף זיך פרעגן ווען מען לערנט דעם פסוק תמים תהיה עם השם אלוקיך. פארוואס האט דער רבונו של עולם אויסגעשטעלט די וועלט אז א מענטש ווייסט נישט וואס גייט זיין מארגן? ס'איז אז די ס'איז די וויכטיגסטע זאך לכאורה וואס א מענטש דארף האבן אין זיין לעבן. מער ווי אלעס. ס'איז וויכטיגער מער ווי געלט, ס'איז וויכטיגער מער ווי יעדע זאך וואס איז דא, ער זאל נאר וויסן איין זאך, וואס וואס איז מארגן, וואס גייט זיין. אז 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 ער ווייסט נישט, קומט אויס אז ער איז ממש אזא, ער איז א עלה נידף פון דעם זאך. וואס א שידוך, וואס א וואס א ארבעט, וואס גייט זיין מיט זיינע קינדער, ער ווייסט נישט גארנישט, גארנישט ווייסט נישט, ער ווייסט נישט וועגן זיך וואס גייט זיין איין מינוט ארום, נו, איז פארוואס האט עס דער רבונו של עולם אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן? נאכדעם וואס מען לערנט דער אור החיים הקדוש, פארשטייען מיר זייער פשוט ווייל דאס איז די בעסטע כלי אין די מענטשנ'ס לעבן, ווייל לו יצוייר די מענטש וואלט געוואוסט וואס גייט זיין מארגן, וואלט די מענטש געווען פארנומען א גאנצן טאג מאכן כיסויים פאר די פראבלעמען און טראכטן מחשבות ווי אזוי ער קען זיין שטערקער ווי די רבונו של עולם, ווי ער קען מונע זיין די רבונו של עולם'ס פלענער, און ער וואלט ער וואלט זיך אליינס אוועקגעהארגעט זיין גאנצע לעבן. די גרעסטע הפסד און די גרעסטע היפך החיים וואלט געשען ווען א מענטש קען זיך א עצה געבן ווייל ער ווייסט אז היות אז ער ווייסט נישט מוז ער פראווען דעם השלך על השם יהבך, און דאס איז למעשה זיין חיים, און אזוי ווערט ער א תמים תהיה, ער אליינס ווערט א תמים, און די מצבים ווערן מסודר פון דעם וואס ער ווייסט נישט, און דאס איז אים מכריח אז ער זאל זיך מוזן פארלאזן אויף די רבונו של עולם. ס'בלייבט אלעמאל מקום פאר בחירה, אז דער מענטש וויל עס חשבונ'ען, און דער מענטש וויל עס, וויל עס, וויל גיין צו די כוחות הטומאה, אפשר דאך, איינער זאל אים דערציילן, ער וועט גיין צו עפעס א מענטשן, ער קען חכמות, איך וויל נישט זאגן וואס, מיט אהין מיט אהער, נאר ער וויל עס ארויסקוועטשן. בחירה בלייבט אלעמאל, אבער די ווען מענטש וועט זיך מתבונן זיין וועט ער בוחר זיין בטוב, אינטערעסירט מיר נישט, איך ווייס נישט, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט כדי מען זאל נישט וויסן, כדי מען זאל זיך מוזן פארלאזן אויף אים, און דעמאלטס זאל איך האבן א בעסערע לעבן, דעמאלטס וועט וועט בטל ווערן די אלע פראבלעמען, פארקערט ס'וועט זיין א תמימ'דיגע תמימות'דיגע סארט לעבן, יעצט צו רוחניות, היינט איז די סוגיא לאמיר לערנען בקשר צו רוחניות. א מענטש קען נישט זען דעם עתיד זיינע, ווי אזוי ער גייט מצליח זיין אין די קומענדיגע טרעפעלעך, ווי אזוי גייט ער אנקומען צו וואו א מענטש דארף אנקומען, אין זיינע מידות, ס'איז אזוי א שווערע סוגיא, ווי אזוי גייט ער אנקומען, כל מיני זאכן, ווי אזוי ער האט אזעלכע יצר הרע'ס און אזעלכע סארטן זאכן, ער זעט נישט ווי אזוי, האט נישט קיין שום וועג צו זען ווי אזוי דאס גייט ארבעטן, א מענטש האט טיפע הרגלים, מצד דעם טיפקייט פון די הרגלים וואס ער האט, האט ער נישט קיין שום וועג ווי אזוי ער קען זען אז ער איז ארויס פון די פראבלעם, ער קען זיך נישט זען אינדרויסן פון די פראבלעם, נו פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט ער זאל זיך נישט קענען זען אינדרויסן? זעט אויס אז ס'גייט אים העלפן אין עבודת השם. זעט אויס אז ס'גייט אים העלפן. שאלה איז אבער ווי העלפט דאס מיר? כ'וועל זיך מוזן פארלאזן. ס'ברענגט צו צו דעם אז ער מוז זיך פארלאזן ווייל ער זעט נישט קיין מהלך ווי אזוי ער גייט מצליח זיין, ער זעט דאס נישט. אבער אסאך אסאך מער פון דעם, און דא קומען מיר צו צו די עיקר נקודה פון דעם שיעור. איינע פון די אנדערע יסודות, פון די שטערקסטע יסודות אין בטחון, איז אז א מענטש געוואוינט זיך צו אז ווען דער רבונו של עולם זאגט אים אז ער זאל טון א פעולה פון השתדלות, מיינט דאס נישט אז די השתדלות האט אין זיך בעצם א כח, ס'מיינט נאר אז פון זיין זייט איז ער א בא לטהר, פון זיין זייט טוט ער וואס איז ריכטיג, אבער פון וואו די ישועה גייט קומען, ס'קומט ווייל פון זיין זייט איז ער נתעורר געווארן ריכטיג, איז דאס ממשיך אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן, אבער בכלל נישט פון די פלאץ. א קורס אויף פרנסה האט ער גענומען דא, ווייל דעמאלטס איז דאס געווען די ריכטיגע זאך, און דאס איז געווען די סיבה פארוואס ער איז געהאלפן געווארן אז מען האט אים געגעבן גאר א אנדערע ארבעט אינגאנצן. ער האט אויפגעהויבן עפעס א טעלעפאן צו טון עפעס א טובה, א מעשה צדקה מיט אלעס, און דאס האט אים געהאלפן, פון די אנדערע זייט איז די אלף בית. ווען ס'קומט צו רוחניות, שטייט א מורא'דיגע יסוד, ווען א מענטש וויל וויסן וואס וועט זיין מיט מיט זיין עתיד, איך מיין ער, זיינע קינדער, אלעס ארום וואס האט א שייכות מיט רוחניות, איז דער אייבערשטער זאגט פאר אים, זיי נישט חוקר אחר העתידות, וואס הייסט נישט חוקר זיין, אבער עס שטייט דאך ישכיל היום המיתה, ס'שטייט דאך איזהו חכם הרואה את הנולד, איזהו חכם, איך דארף דאך זען וואס גייט זיין, דו ווייסט וואס דו זאלסט טון? נעם די מחשבות וואס דו האסט בקשר צו דעם עתיד, און זאג צו זיך, ולכן גיי איך היינט זיין א ערליכע איד, היינט גיי איך טון וואס די מצבים וואס דער אייבערשטער האט מיר היינט געברענגט, וועל איך היינט טון ווי ס'דארף צו זיין. פרעגט דער מענטש, אבער למען השם, וואס העלפט דאס אז אין א יאר ארום זאלן דאס און דאס געשען? ווייל היינט גיי איך דאווענען, אדער ווייל היינט גיי איך גיין צו די ארבעט און איך גיי זיין ערליך אין די געלט, איך האב א אנדערע פראבלעם אין רוחניות, איך האב יענע פראבלעם, איך האב א פראבלעם וואס די עבודת השם וואס איך טו דא האט נישט קיין שום שייכות צו דער פראבלעם וואס איך בין חושש אז דאס און דאס וועט פאסירן צו מיין רוחניות שפעטער, אין א וואך, אין א חודש, אין א יאר ארום. אדער צו זיינע קינדער, צו די שטוב, צו וואס דאס איז. אויף דעם איז די תשובה, אל תחקור אחר העתידות. אויב דו וועסט דינען די רבונו של עולם היינט, האסטו אוועקגעשטעלט כלים, האסטו ממשיך געווען צינורות, אז די רוחניות זאל אנקומען צו דיר, און ס'מוז נישט האבן קיין שייכות מיט די פליישיגע אויגן. ס'דארף נישט האבן קיין שייכות, ס'בדווקא נישט אז דו זאלסט עס קענען חשבונ'ען ווי אזוי דו ברענגסט זיך. מ'ברענגט זיך נישט צו הצלחות אין רוחניות מיט דעם וואס א מענטש איז א געוואלדיגער אויפגעקלערטער מענטש וואס ער קען חשבונ'ען ווי אזוי זיין רוחניות גייט ארבעטן, גאנצענע טבלאות מיט זאכן, ער קען עס, נישט אזוי איז מען מצליח אין רוחניות. ווען א מענטש דינט די רבונו של עולם ריכטיג היינט, בויט ער מיט דעם אז ער זאל זיין נאנט צו די רבונו של עולם, און דאס וועט אים באגלייטן, דאס וועט אים ברענגען צו וואו ער דארף אנקומען. עס איז דא אויף אזויפיל וועגן ווי מען קען דאס מסביר זיין. איינע פון די פשוט'סטע וועגן, וואס אפילו א יונגל, א בחור'ל וואלט געקענט גלייך פארשטיין דעם מהלך, אז די יצר הרע שפילט זיך מיט מענטשן, אז ער זאל זיך בשעת וואס ער דארף יעצט עוסק זיין אין א דבר רוחני, זאל ער דואג זיין וועגן אן אנדערע דבר רוחני. פארוואס? ווייל ערשטע זאך האב איך אים יעצט פארדונען. ס'הייסט בשעת וואס ער דאווענט, דאווען נישט, נישט קיין פסוקי דזמרה, נישט קיין שירה, דו זיי נישט דאס, דו זיי פארדאגה'ט וועגן א ענין רוחני. פארוואס? וואס ער פארזיכערט איז פארזיכערט. די ערשטע זאך האט ער נישט געדאווענט. א'. שפעטער מיר זעען ווייטער. און די זעלבע זאך א בחור'ל וואס בשעת די שיעור די גאנצע איז פארנומען מאכן טבלאות אז ער גייט ענדיגן שס ביז די אכצן מען גייט מיט חזרה גאנצענע שורות וואס ער שרייבט דארט אין וועלכע בלאט אין עירובין ער גייט לערנען נעכטן מארגן. ס'איז ליצי ליצנות איז נישט אפילו די ווארט. די ערשטע זאך דו זיי פארנומען, טראכט און זיי, פארוואס? ווייל כאטש כ'האב פארדונען האסט נישט געלערנט יעצט, האסט נישט געטון וואס דו דארפסט יעצט, אזוי ווי ס'איז דא אין די קליינע אופנים, איז דאס דא זייער זייער שטארק אין די ברייטערע אופן, ס'איז נישט נאר אויף דעם אופן, ס'גייט אסאך אסאך ברייטער ווי דעם, א מענטש מאכט אזוי ווי א פלאן, א גאנצע פלאן ווי אזוי ער וויל אז זיין רוחניות זאל אויסקוקן, אהין מיט אהער, די עיקר וואס די יצר הרע וויל איז אז דו זאלסט זיין פארנומען מיינענדיג אז דו קענסט חשבונ'ען ווי אזוי דיין רוחניות גייט אויסזען, דו מיינסט אז דו קענסט דאס האלטן א הענטל אויף דעם און און מאכן א גאנצע פלאן, ווייל ס'איז זייער איידל די נקודה וואס מיר רעדן, ווייל. בדרך העולם, און ספעציעל אז ס'קומט אלול, ס'קומט א נייע יאר, א מענטש האט א גאנצע פלאן וואס ער וויל דער יאר, ער וויל דאס וויל ער אנקומען, דאס וויל ער אנקומען, ער מאכט זיך גאנצענע זאכן. ס'איז נארישקייטן א גרויסע חלק פון דעם, ווייל א מענטש גייט צו צו דעם זייער מגושם'דיג און זייער קינדעריש, דו האסט נישט די כלים צו וויסן וואס ס'גייט פארקומען דער יאר. לדוגמא וואס מ'האט פריער גערעדט, אין תש"פ זענען געווען אסאך מענטשן וואס האבן געמאכט גאנצענע תוכניות ביז פורים צייט. וואס האסטו געוואוסט? וואס? דו ווייסט? זאגט א מענטש וואס הייסט אבער איך דארף טון מיינס. טון דיינס מיינט אז וואס דארף איך היינט טון? ווען א מענטש מאכט א תקנה, א קבלה, א מהלך, דאס איז מיר וויכטיג היינט צו דינען די רבונו של עולם, דאס איז די ריכטיגע זאכן פאר היינט. דו טראכסט וועגן דעם עתיד, דו זעסט דעם עתיד, איז אדרבה, איז צוליב דעם ווער א ערליכע איד היינט בקשר צו היינט, און נאר דעמאלטס עפנט זיך אז ס'זאל זיין א באופן של נס, באופן של סייעתא דשמיא, וואס קומט בהמשך. מיט מגושם'דיגע אויגן קענסטו נישט זען, מאכן א גאנצע תוכנית ווי אזוי ווי אזוי ס'גייט ארבעטן, אין די מיליטערן וואס איז דא אין די וועלט, איז יעדער נייע ראש פון די מיליטער ווען ער קומט אריין צו זיין ארבעט, איינע פון די תפקידים פון די דער ראש איז אז ער זאל אוועקשטעלן אפשרייבן א פלאן ווי אזוי ער קוקט די די קומענדיגע יאר, וואס מען וויל אלס צוקומען דא, וואס זענען די שווערע סכנות וואס זענען דא פאר דער מדינה במשך די יאר, וואס אויף דעם דארף מען לייגן א א שטארקע משקל, דאס זענען די זאכן. ווען דו ווילסט זיין א רואה את הנולד צו אפלערנען וואס זענען די סכנות, וואס זענען די פראבלעמען, דעמאלטס יא, דאס איז יא ריכטיג. איזהו חכם הרואה את הנולד זאגט ער אזוי, די יאר זעט אויס אז ער גייט דארפן גיין צו די ארבעט, ס'איז שוין דא קיין עין הרע פיר קינדער, ער איז געזעצן אין כולל האט געהאט א געשמאקע לערנען, ווי ס'זעט אויס גייט ער דארפן עפעס אביסל ארויסגיין על המחיה ועל הכלכלה, און ס'גייט זיין א נסיונות שמירת עיניים, איך ווייס, אנדערע זאכן, ער וויל קענען אויך בלייבן ביים לערנען געשמאק, די שעות וואס ער איז קובע עתים מיט אלעס, זען די פראבלעמען איז פראבלעם, איז דאס איז ריכטיג. דאס איז נישט נאר ריכטיג, נאר אזוי לעבט א איד. אבער די פתרון פאר די פראבלעם מאכט נישט מגושם'דיג. מאכט מען נישט. ולכן האט ער געמאכט א טבלה וואס ער האט גערעכנט וואס ער גייט טון אין אדר ב', און ער ווייסט קלאר וואס ער גייט, וואס, ווען, וואס, וואס מאכסט זיך נאריש? דו ווייסט נישט אפילו וואס א סארט זאכן גייט פארקומען מיט די אלע, מיט די אלע עתידות וואס ס'גייט קומען. דאך געהאט דעם ווערטל וועגן דעם בחור וואס איז געקומען צו זיין ראש ישיבה אז ער וויל אהיים גיין, ווען איז דאס געווען? פאר פסח האט ער געוואלט אהיים גיין עפעס פריער ווי נארמאל, א חודש פריער, וואס איז געווען זיין חשבון? האט ער געזאגט פאר זיין ראש ישיבה אז אז ער וועט ווערן א חתן פאר פסח איז דעמאלטס איז קען ער חתונה האבן אלול, אז ער האט חתונה אלול איז דעמאלטס קען מען בלייבן אין חוץ לארץ זאגט ער ביז נאך תשרי, נאכדעם קען ער אנהייבן נארמאל חשוון זמן, גייט ער גייט ער קענען אנהייבן צוריק קומען ארץ ישראל לערנען אין כולל מיט אלעס, אבער אויב וועט ער אהיים גיין ניסן בין הזמנים איז ביז ער טרעפן א שידוך מיט אלעס וועט שוין זיין עפעס א שפעטער איך ווייס סיוון צייט, נישט קענען אלול וואלט ער דארפן חתונה האבן חשוון כסלו, עס איז שוין פארפאטשקעט די גאנצע ווינטער, וויל ער גיין ראש חודש אדר אנשטאט ראש חודש ניסן. האט דער ראש ישיבה געזאגט, קענסט גיין אבער גיי די ערשטע טאג ראש חודש, נישט די צווייטע טאג ראש חודש, פארוואס? זאגט ווייל אויב דו גייסט די צווייטע טאג ראש חודש איז די ברית וועט אויסקומען שבת, פון דיין איז איז ס'שטימט נישט. דער ווערטל ברענגט ארויס זייער שטארק די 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 נקודת הדברים, מענטשן מיינען רוחניות מעג מען יא, ניין, איך האב געמיינט אלס דעם זמן, איך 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 האב געמיינט מיין חברותא, איך הער וואס דו זאגסט. א מענטש דארף וויסן אז ער מוז לערנען חסידישע ספרים מיט דאס ווייל מוסר ספרים ער דארף ווייל ער דארף עס איז דא סכנות, איך דארף זיין א ערליכע איד ווייל איך זע דאך רואה את הנולד, איך מוז דאך לערנען ווי אזוי צו זיין א מאמין, איך מוז דאך וויסן וואס איז דא פארוואס, וויבאלד אז קוק קוק אביסל וואס קלערסטו צו טון דא ווייטער. אבער איז אויב אזוי וואס איז דיין פתרון צו דעם וואס דו ביסט געווען רואה את הנולד אז היינט גייסטו ווערן א ערליכע איד. היינט, זאכן וואס איז די וויכ היום לעשותה. דער זאך קען מען טרעפן אין חזל זייער אסאך. איינע פון די אינטערסאנטע דיוקים וואס כ'האב געזען איז אין רבינו יונה אויף משלי גיבט זיך אפ מיט דעם באוואוסטע ברייטע שווערע סוגיא אז יעקב אבינו האט חושש געווען שמא יגרום החטא, און די ראשונים זענען פארנומען מיט דעם, פארוואס איז געווען חושש שמא יגרום החטא? דער אייבערשטער האט דאך אים צוגעזאגט, און אויב און אויב אפילו ווען דער אייבערשטער זאגט צו א מענטשן אז ס'וועט אים זיין גוט דארף ער חושש אז שמא יגרום החטא, איז בטלה כל בטחון פון יעדע מענטש, פארוואס? ווייל ווייל די חטאים קענען דאך מאכן אז עס זאל נישט האבן גוט, א באוואוסטע גרויסע נושא אין די ראשונים, ווי אזוי קען א מענטש האבן בטחון אז ס'וועט זיין גוט, אבער ער האט דאך עבירות? וואס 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 מיט די עבירות? איין שורה פון רבינו יונה אין אין משלי וואס וואס האט א אינטערעסאנטע דיוק, עס שטייט דארטן אזוי. די רבינו יונה רעדט וועגן די אנדערע חלק פון די וואכעדיגע פרשה, וואס ס'איז אין פרק ג' פסוק י', פסוק כ"ו, ס'האט דא אסאך אריכות דברים, כי כי ה' יהיה בכסלך, כסל איז א לשון פון בטחון, אין קאפיטל ע"ח אין תהלים איז אויכט אזוי, שמו בהשם כסלם, דאס הייסט די די גאנצע מבוים פון די מענטשן פארלאזט זיך אויף די רבונו של עולם. רבינו יונה דארטן זאגט אז כפי גדולת התקוה ואומץ הלב בתוחלת תגדל מעלת הנפש, וואס מער א מענטש פארלאזט זיך אויף די רבונו של עולם און ער האט האפענונג צו גוטס און ער איז געזונט און שטארק אומץ הלב אין דעם תוחלת, האט ער א גרעסערע נפש. דאס איז פשט אל ירך לבבכם, הגם אז ראית סוס ורכב לא תיראו מהם, האב מורא נאר פון די רבונו של עולם. זאגט ער ואשר נאמר ויירא יעקב, איי ס'שטייט ויירא יעקב מאוד, זאגט אפאר איינציגע ווערטער ירא היה מן החטא והיה מתאמץ ביראת השם יתברך. וואס הייסט והיה מתאמץ ביראת השם יתברך? כ'האב אמאל געהערט די טייטש אין יענע רבינו יונה מיינט דעם דגוש. ס'קומט מחשבות צו א מענטשן, וואס וואס מיט חטאים מיט אלעס? און וואס האט יעקב אבינו געטון צו דעם נאכדעם וואס ס'איז געקומען צו אים די מחשבה, אבער אפשר אפשר טויג איך נישט. נישט ער געזעצן יעצט אין יענעם דאגה. די סעקונדע וואס ס'איז געקומען צו אים די מחשבות האט ער עס אויסגעדרייט און אויסגענוצט צו זיין א גרעסער ירא השם. זייער קלאר איז צוליב די פראבלעם שמא יגרום החטא, נישט איך גיי ארום בעצבות, איך בין זעלבע שמחה אזוי ווי פריער, נאר איך האב פארשטאנען אז ס'איז וויכטיג אז איך זאל זיך מער מתאמץ זיין אין יראת השם יתברך, דאס האט ער געטון, היה מתאמץ ביראת השם יתברך, נישט אז ער האט חושש געווען. אלעמאל איז אזוי אז ס'איז דא א קשיא אין די תשובה אין די מח, אלעמאל איז אזוי, וראית סוס ורכב. וראית סוס ורכב פשט איז ס'קען מעורר זיין ביי די מענטשן פחד, יעצט זאל דער מענטש זאגן צו זיך לא תירא מהם, ער האט יעצט א מצות עשה אויף די מינוט, ער זאל זיך ער זאל זיך מחזק זיין, און ברגע וואס ער איז זיך מחזק טוט ער וואס איז ריכטיג, אויך ווען ס'קומט צו רוחניות, און א מענטש זעט איז אויב אזוי ס'דא פחדים און ס'דא פראבלעמען און ס'דא חששות און דאגות, ולכן, ולכן האט ער געטון וואס ער האט צו טון. ס'דא א א. ס'דא זייער אסאך מצבים וואס געזונטע מענטשן זענען מטפל אין פראבלעמען אויף אזא סארט אופן. נעם למשל אז ס'דא, ס'גייט אריין אין נאך סוגיות וואס מיר האלטן ממש דארט ביי חובת הלבבות, אבער נעם למשל אז ס'דא א מענטש וואס האט א פענסטער אין שטוב, ער וואוינט אויף די דריטע שטאק, און ס'דא קליינע קינדער, חס ושלום ס'איז א סכנה, קען זיין א ענין פון מעקה און דאס. ס'קען, א אפענע פענסטער, ס'קען ארויספאלן, ס'דא קליינע קינדער. יעצט, ס'דא דארטן א שטיקל גדר, אבער די שאלה איז צו ס'איז גענוג הויך, איז דאך קליינע קינדער, אפשר, אפשר קענען זיי איבערקריכן דעם גדר, ס'איז נישט ממש גענוג הויך. יעצט קען זיין צוויי מצבים. איין מצב קען זיין, אז א מענטש זאל ארומגיין און זאגן, כ'ווייס נישט, כ'ווייס באמת נישט, ס'איז אויסגעהאלטן, ס'איז נישט אויסגעהאלטן, מ'דארף טאקע פרעגן א רב. כ'ווייס נישט, מ'דארף פרעגן א רב. און ער גייט ארום, ער איז עוסק אין דעם סוגיא שוין א לאנגע צייט, ער קריגט זיך מיט די שלום בית אויף דעם, ס'איז א גאנצע סוגיא. ס'איז דא א צווייטע מענטש וואס האט עס באמערקט, ביז צען מינוט איז דער נושא שוין, ס'איז שוין א היסטאריע. ער האט געדונגען א מענטשן און געמאכט די גדר גרעסער, פארטיג, געענדיגט. ער האט געטון וואס ער האט צו טון, פארטיג. יעצט, מ'קען אין דעם סוגיא גיין צו אנדערע ווינקעלעך פון דעם, אבער לענינינו, ווען דו האסט א פחד אין עבודת השם, אויף וואס גייט זיין? איז ולכן, יעצט אויף די מינוט, איז דער מענטש טוט וואס ער דארף, און ווען דו טוסט וואס דו דארפסט, דערנענטסטו זיך צו די רבונו של עולם. און ווען דו דערנענטסט זיך צו די רבונו של עולם, איז עס א פתרון אפילו פאר די זאכן וואס דו זעסט נישט ווי אזוי ס'איז א פתרון. ס'ארבעט פונקט די זעלבע אזוי ווי ביי גשמיות, וואס דיין השתדלות איז נישט די זאך וואס ברענגט עס, נאר דיין קירבה צו די רבונו של עולם, דיין טון וואס איז ריכטיג, איז ממשיך אז די שפע זאל קומען. די רמב ם וואס? יא, איז זיך מחזק, אזוי שטייט אין די פסוק. אין רמבן על התורה, דארטן ביי תמים תהיה זאגט ער די זעלבע, זאגט ער א מורא'דיגע לשון, וואס דאס איז פון די, אלעמאל דארף מען חזר'ן, ס'איז דא דריי מאל דער רמבן, סיי דא ביי תמים תהיה אדער אויפן פלאץ, און אין אין בראשית ברענגט עס אן השגות אויף די רמב"ם, אלעמאל זאגט די רמבן די זעלבע יסוד, וועלכע יסוד? א מענטש זאל זיך נישט פארלאזן אויף גארנישט נאר אויף די רבונו של עולם, אבער עס איז דא דריי ווערטער, ער זאגט אזוי, א מענטש זאל וויסן אז די רבונו של עולם פירט אלעס, און נאכדעם שטייט ונאמין שכל הבאות תהיינה, אלע זאכן וואס קומט אויף דיר וועט ווערן כפי התקרב האדם לעבודתו, לפי וויפיל דו דו דערנענטערסט זיך צו די רבונו של עולם. דאס הייסט אזוי, נישט אזוי ווי דו טראכסט, אז די וועגן צו פותר זיין פראבלעמען איז אויב וידעוני, וויסן, אז איך וועל וויסן אויב וידעוני, וועל איך משקיע זיין געלט דארטן און דארטן. אדער אלעס אזעלכע סארטן זאכן וואס א מענטש ווייסט, א מענטש מיינט אז ער קען בייטן א מצב מיט זיינע פינגער, איך קען בייטן א מצב מיט כוחי ועוצם ידי'דיגע סארט מהלכים. נישט אזוי, דאס איז אויב וידעוני חובר חבר, דאס איז תועבת השם אלוקיך. תמים תהיה לערנט דער רמבן זאגט, מען קען בייטן מצבים. נישט דאס דאס גייט אריין נאך איינע פון די סוגיות אין תמים תהיה, נישט נאר זיי נישט חוקר החסידות, מען קען בייטן מצב, אבער מיט אנדערע פלענער, כפי התקרב אדם לעבודתו, די איינציגסטע וועג ווי דו קענסט בייטן א מצב איז, מיט דעם וואס דו ווערסט נענטער צו די רבונו של עולם. ווען מען גייט אריין אין די הייליגע טעג, און מיר זאגן דאך ונתנה תוקף מי יחיה מי ימות, תשובה תפילה וצדקה מעבירין את רוע הגזירה. וואס איז די טייטש פון די ווערטער? ס'דא וואס צו טון וועגן דעם. א מענטש האט א שליטה אויף די מצב, די שליטה איז, קענסט זיך נתקרב ווערן צו די רבונו של עולם, דאס וואס דו קענסט טון, דאס איז אמת, דאס איז א זאך וואס העלפט, דאס איז א זאך וואס בייט מצבים, און די תורה ביי תמים תהיה וויל דיר זאגן, נעם דעם תכונה וואס דו האסט אז דו ווילסט בייטן, און אויב דו קענסט נישט פטור ווערן פון דעם, איז לייג עס אריין אויף די ריכטיגע אופן. די ריכטיגע אופן איז, נתקרב ווערן. נתקרב ווערן מיינט, מצוות, מיט תורה, מיט תשובה, מיט צדקה, די אלע זאכן, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירין את רוע הגזירה. אבער די עומק פון דער רמבן איז דאך איינע פון די זאכן וואס מ'האלט אין איין לערנען, אז ס'דא מענטשן וואס זענען זיך טועה, און דאס איז שוין אין די רמבן אליינס. מענטשן מיינען אז איך קען טאקע נישט מיט די פינף פינגער בייטן מצבים, נאר מיט רוחניות קען מען בייטן מצבים, איז אויב אזוי גיי איך נוצן רוחניות אזוי ווי א האק, אבער די עומק פון דעם נפש ווי אזוי ער נוצט די רוחניות איז די אלטע וועג, דער חובר חבר אויב וידעוני'דיגע סארט וועג. דאס הייסט, ס'איז דא וואס דער מענטש שפירט און וואס ער טראכט און וואו זיין נפש איז בשעת וואס ער מאכט עפעס א פעולה צו בייטן זיין מצב, און ס'איז דא וועלכע פעולה ער טוט. ווען א מענטש גייט חוקר זיין אחר החסידות, ער גייט לייגן געלט, ער גייט טון כל מיני פעולות, דארטן איז דא צוויי חסרונות, א' וואס ער טראכט און שפירט, און צווייטנס וואס ער נוצט צו צו בייטן די מצב. ווען א מענטש נוצט א רוחניות'דיגע מהלך, אמאל איז דאס א סגולה, אמאל איז דאס א מצוה, אמאל איז דאס תפילה, ווילאנג ער וועט נישט איבערבייטן זיין נפש, פארשטיין אז דער רמבן האט געמיינט אז ער וועט נענטער ווערן צו די רבונו של עולם, נישט אז ער וועט בלייבן די זעלבע ווייט, נאר ער וועט נוצן א רוחניות'דיגע זאך צו משנה זיין, ווייל ער האט בעצם אין די זעלבע, ער האט נאר איבערגעביטן, אקעי, נישט מיט די האמער, איך נוץ די אנדערע האמער. נישט דאס האט דער רמבן געזאגט, און דאס איז נישט קיין תמים תהיה, דאס איז נישט מצפה ומייחל זיין פון די רבונו של עולם, ווייל ס'איז נישט קירבה, דו ביסט נאך אלץ ברוגז, דו פירסט נאך אלץ א מלחמה מיט די רבונו של עולם, נאר דו ביסט אביסל איבערגעקלוגט אז דו מאכסט עס מיט ליכט, און נישט מיט איך ווייס וואס דארט, אבער. די רמבן רעדט נישט וועגן דעם, די רמבן זאגט, א מענטש זאגט איך קען נענטער ווערן צו די רבונו של עולם און דעמאלטס האב איך א אנדערע הנהגה, דעמאלטס וועט די רבונו של עולם זיך פירן מיט מיר אנדערש ווייל איך וויל זיין א בעסערע מענטש ווייל איך בין נענטער צו די רבונו של עולם. יענע יסוד וואס די רמבן לערנט אונז דא אריין אין תמים תהיה איז ווייטער נאכאמאל וויכטיג כלפי די סוגיא וואס מיר רעדן היינט, אז ווען א מענטש איז א רואה את הנולד ווען ער טראכט אז ער וויל מצליח זיין אין רוחניות. ער וויל אנקומען דא, ער וויל אנקומען דארט, ער וויל, ער טראכט אז ער וואלט געווען זייער גוט אז ער זאל זיין א מגיד שיעור עיון, ער האט אזא, ער האט אזעלכע, ער וואלט זייער געווען א מגיד שיעור בחורים, ער וויל א ישיבה קטנה, א ישיבה גדולה, ער וויל זיין א ראש כולל, א חושן משפט ראש כולל, דאס איז זיין, דאס איז זיין בליק, דאס וויל ער זיין. דו זאלסט פארשטיין אזוי, דו קענסט גארנישט טון צו דעם. האסט פארשטאנען? דו קענסט נישט גארנישט טון כדי צו ווערן א ראש כולל חושן משפט. אויך נישט לערנען חושן משפט גייט דיר אויך נישט העלפן. און אויך נישט אין דער כולל וואס זאגט אז די בוגרים פון די כולל ווערן ראש כולל חושן משפט. ס'גייט דיר גארנישט העלפן. נישט נאר ס'גייט דיר נישט העלפן, נאר ס'גייט דיר ברענגען ווייטער פון דעם. און ס'איז נישט משנה צו די נאמען פון דעם כולל איז אז מ'מאכט דא ראשי כולל חושן משפט, צו מ'גיבט א אנדערע נאמען פאר דעם כולל וואס אזא שטעלע מיט אזא שטעלע מיט אזא ארבעט, ס'איז נארישקייטן. און דאס וואס איז ארומגענומען מיט א לבוש פון רוחני און א פעולה רוחנית, דארטן איז פארוואס איז אזוי איידל, וואס הייסט? איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. איך האב געלערנט די ישיבישע לומדות, די רעד, די זאכן, כדי צו ווערן א מגיד שיעור אין א ישיבה, איך האב נישט געגאנגען יעצט איך ווייס וואס דארטן טון, איך לערן ר' שמעון שקאפ מיט ר' חיים אויף בבא קמא, איך מיין, וואס האסטו געוואלט איך זאל טון? קענסט לערנען געזונטערהייט, אבער אז דו מיינסט אז לערנען די לימוד וועט דיר צוברענגען דער סארט שטעלע, דיין טעות איז אזוי גרויס, ווייל די אינעווייניג פון די מענטשן איז נישט קיין תמים תהיה יעצט. דו ביסט נישט יעצט אין א מצב פון תמים תהיה, דו ביסט אין א מצב וואס דו מיינסט אז דו קענסט מאכן אז עפעס זאל געשען, מען קען נישט מאכן אז עפעס זאל געשען, אויך נישט מיט לערנען אלע ר' שמעון שקאפס, מיט אלע, מען קען נישט מאכן אז עפעס זאל געשען, נישט, מיר רעדן יעצט דער דוגמא ווייל ס'איז א סניף פון די, פון די דוגמאות, אז אין רוחניות מיינט א מענטש אז. ער האט א פלאן און ער קען זיין שולט אויף יענע פלאן ווי אזוי ס'גייט גיין ווייטער. מ'קען נישט שולט זיין. דו קענסט נישט, מ'הייבט אן א' און מ'קומט אן ערגעץ אנדערש. מ'קומט אן וואו דער רבונו של עולם וויל זאלסט אנקומען. אויב אויב דו האסט א סייעתא דשמיא וועט דער רבונו של עולם דיר צופירן וואו דו דארפסט אנקומען. און די סייעתא דשמיא וועט אנקומען אויב דו וועסט נישט מאכן אזעלכע גרויסע פלענער. וועט איינער זאגן איך פארשטיי נישט. דער חובת הלבבות זאגט דאך אז א מענטש דארף טון א זאך וואס ער האט ליב. א מענטש דארף קוקן וואס איז זיין שליחות, ער דארף קוקן וואס זענען זיינע כלים. איך שפיר אז איך בין זייער גוט מיט בחורים און איך האב ליב לומדות, איז האב איך זיך אריינגעזעצט אין אזא סארט כולל צו אנקומען צו דארטן, האב איך נישט געטון די ריכטיגע זאך? עס קען זיין האסט יא געטון די ריכטיגע זאך, און מצד די פעולה אליינס נישט אפגעפרעגט. וואס קען זיין נישט גוט פון לערנען מסכת בבא קמא מיט די יוונים מיט די אחרונים? איז נישט קיין שום פראבלעם. דיין איינרעדעניש אבער אז אויב דו גייסט דא וועט עס דיר צוברענגען צו ב', נישט נאר ס'גייט נישט צוברענגען, נאר ס'גייט זיכער דיר ברענגען ווייטער. דאס הייסט מער רחוק פון די פלאץ וואס דו האסט געוואלט אנקומען. און מ'זעט דאס אויך בחוש זייער זייער שטארק. ס'דא צוויי, ס'איז א שוק אזוי ווי, ס'דא צוויי. ס'דא אזעלכע וואס זיי טראגן זיך אן צו זיין מגידי שיעורים, נאכדעם איז דא די וואס מ'נעמט אלס מגידי שיעורים. ס'איז בכלל נישט די זעלבע קבוצה פון מענטשן. קוקט עס נאך וועט איר זען איינס אויף איינס אזוי. ס'איז צוויי באזונדערע, דו ווילסט זיין אין די קבוצה פון מענטשן וואס געבן זיך אן, ביסט אריינגעגאנגען אין די ריכטיגע כולל, הפלא ופלא. אה, דו ווילסט אריינגיין אין די קבוצה וואס ווערן, אה, ס'איז אנדערע, ס'איז פשוט נישט אין די ריכטיגע פלאץ. קוקט עס נאך וועט איר זען וויפיל פראצענט ס'איז, ס'איז מיט, ס'איז קיצוני, ס'איז אסאך, אסאך ערגער ווי איך זאג עס דא יעצט. די, פארוואס איז דאס אזוי? ווייל עס איז נישט דא אזא זאך. ווען דו רעדסט אייבערשטערדיג, רוחניות'דיג, קרבת אלוקים'דיג, אנקומען צו. וואו מען דארף אנקומען, דו קענסט טון וואס איז ריכטיג אויף היינט, דו קענסט אינזינען האבן אז ווייל דו טוסט וואס איז ריכטיג אויף היינט, זאל דער רבונו של עולם דיר געבן סייעתא דשמיא. ווען א מענטש דינט דער רבונו של עולם היינט, דעמאלטס ווערט ער נאנט. ווען דו ווערסט נאנט, וועסטו אנקומען צו וואו דו דארפסט אנקומען. וואס גייט זיין, איך ווייס נישט. שפעטער, און און דאס איז די סיבה, אגב מען קען זען טויזענט אזעלכע סארטן דוגמאות, דאס איז די סיבה פארוואס א מענטש אינמיטן וועט אים דער אייבערשטער בוחן זיין, אז ס'איז דא א זאך יעצט אינמיטן וואס איז יעצט עבודת השם ציט אויף לינקס, אבער דיין אפיציעלע פלאן אין עבודת השם ציט אויף רעכטס, נו וואס גייסטו יעצט בוחר זיין? דאס הייסט אז ער האט א גאנצע פלאן אין רוחניות וואו ער גייט אנקומען רוחניות, ער וויל זיין א רב, ער איז זייער גוט, א קהילה, א דאס, דאס איז זיין זאך, ער גייט דא אויף דעם מהלך יעצט, יעצט האט דער אייבערשטער מנסה געווען מיט א קינד, און ער דארף יעצט קענען אפגעבן א האלב יאר וואס ער קען נישט יעצט עוסק זיין וואס ער האט יעצט עוסק געווען, ער דארף טון א אנדערע סארט רוחניות יעצט. דארט דארף ער זיין יעצט אין שפיטאל, דארט דארף ער יעצט עוסק זיין אין זיין שטוב, דער אייבערשטער האט אים מזמין געווען א אנדערע סארט עבודת השם. וועט ער זיין א ערבי נחל איד פון פרשת בראשית אזוי ווי מ'האט גערעדט אנהויב, וועט ער זיין א חפץ חיים איד ואתה מה ה' אלקיך שומר עמך יעצט, וועט עס דיר ברענגען צו די רבונו של עולם און צו הצלחה און צו תכלית און צו רוחניות, דו קענסט זיך נישט פארשטעלן. אבער בדרך כלל, וואס איז די פראבלעם פון די מענטש? ער זאגט אבער ס'שטימט נישט! ס'שטימט נישט ווייל, וואס הייסט? איך האב שוין צוויי יאר משקיע געווען, אויב איך גיי יעצט אפאר חדשים אוועק גיין פון דער לימוד וואס איך לערן יעצט, מיט דער מבחן, מיט דער און דאס, איך האב נישט באקומען די תעודה, איך האב נישט גארנישט, האב איך דאך אלץ פארפאסט! אקעי, וועלכע זאך האסטו פארפאסט? וואס? דיין פלאן? דאס איז א גרויסע ווייטאג. מען דארף באמת א ניחום אויף דעם, א מענטש דארף זיך קענען געזעגענען פון א פלאן וואס ער האט משקיע געווען צוויי יאר, ווייל ער ער באמת מהותו, ער ער איז אריין, ער האט זיך מחבר געווען, ס'איז נישט קיין לייכטע זאך, דער א מענטש וואס האט משקיע געווען און זיך איינגערעדט און זיך כל רמ"ח שס"ה געלייגט אין א זאך און אינמיטן זעט ער אז ס'גייט נישט וואו ער האט געטראכט און ער דארף זיך געזעגענען מיט דעם, ס'איז א כאב נורא, ס'איז טרערן טרערן, ס'איז א געזעגענען סארט זאך פון א שטיקל חיות וואס ער האט אריינגעלייגט. אבער ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, דארפסט זיך קענען געזעגענען, א מענטש דארף קענען פארשטיין אז דאס אז דאס איז דאס איז די וועג ווי אזוי מענטשן קומען אן, און מיט מיט בעבר האט מען שוין גערעדט און מען חזר'ט יעצט איבער ווען מען לערנט דער סוגיא, איז א מענטש אסאך מאל ער האט א תכונה פון קענען אויסלערנען, און ער וואלט געקענט אנקומען, ער האט אבער א בילד אין קאפ אז ער וויל דאס, ער וויל זיין פאר עלטערע מער, פאר בחורים, ער וויל נישט, ער וויל נישט פארפאטשקען, ער וויל נישט שוואכע בחורים וויל ער נישט, ער וויל נישט כיתה ח' קינדער וויל נישט, ער האט א בילד ווי אזוי, און פון הימל ווייזט מען אים א גאנצע צייט הצעות וואס איז לפי וואס דער גיל וואס ער איז יעצט, אם ירצה השם דער אייבערשטער וועט העלפן, אבער אין דיין גיל וואלט בעסער געווען ווען דו טוסט אביסל אנדערש. ער זאגט אויף אלץ ניין, ווייל מענטשן, יועצים חיצוניים זאגן אים אז דו זאלסט וויסן איינמאל דו וועסט דאס טון, וועסטו זיך הרג'נען דיין נאמען, וועסט האבן א סטיגמא, דו ביסט פארשוואכט מיט אזעלכע סארטן זאכן, וועסט קיינמאל נישט זיך קענען ארויסדרייען פון דעם. אדער איך ווייס וואס, ס'פאסט אים נישט. און ס'איז זייער שרעקעדיג פאר א מענטשן, ווייל ער הערט דברים של טעם. ס'איז נישט אפגעפרעגט וואס מענטשן זאגן, ס'איז נישט מאדנע וואס מענטשן זאגן, ס'שטימט זייער אסאך. די שאלה אבער איז נאכדעם, נאכאמאל מען פסק'נט נישט יעצט פסק'נען, די שאלה איז וואס דארפסטו זיך פרעגן דעמאלטס? א מענטש דארף זיך פרעגן, וואס איז ריכטיג היינט פאר מיר? וואס האט דער רבונו של עולם מיר מצפה געווען? ער שיקט מיר אריין, איך האב כלים, איך פאטשקע צייט יעצט, איך בין נישט אין א מצב וואס איך דארף, און ס'איז געקומען צו מיר יעצט אזא סארט הצעה, נישט ווי מיין בילד. איך וויל נישט, איך וויל נישט, כ'האב זיך, כ'האב זיך צוגעזאגט צען מאל איך גיי יעצט נישט מאכן אזא סארט זאך, כ'האב שוין מבטל געווען אסאך בעסערס. ביי שידוכים איז אויך דא די זעלבע סארט זאך, וואס איז יעצט ריכטיג? וואס איז יעצט ריכטיג, דאס גייט נישט נאר זיין ריכטיג עבודת השם, ס'גייט אויך ברענגען דער הצלחה וואס דו האסט גע'חלומ'ט. נישט אלעמאל, ווייל אסאך מאל א מענטש גע'חלומ'ט נישט ריכטיג, אבער ס'וועט דיר ברענגען צו אמת'ע הצלחה, ס'וועט דיר ברענגען צו עפעס וואס דו חלומ'סט נישט אז ס'גייט דיר ברענגען. אויב דו גייסט צו צו דעם, איך טו עס יעצט ווייל יעצט איז דאס ריכטיג. ווען די צייט וועט קומען, וועט דער רבונו של עולם מזמין זיין א אנדערע סארט זאך, אבער היינט איז דאס עבודת השם. וויפיל ריכטיגער, וויפיל נענטער וואלט א מענטש צוגעקומען. דאס זאגט דער רמב"ן, דו ווילסט בייטן א מצב, אדרבה לשיטתך, לשיטתך, דו ווייסט נישט ווי קריך איך די לייטער אנצוקומען דארטן, בייט אן היינט וואס איז ריכטיג היינט. דא אזוי בייט אן, א מענטש האט אזא רצון ווען ער שטייט אויף אינדערפרי צו משנה זיין, צו אנקומען, ער זוכט א גאנצע צייט אנקומען דארטן, און ווען א מענטש איז מער רוחניות'דיג, זוכט ער וועגן ווי אזוי אנצוקומען רוחניות'דיג דארטן. אבער דער דער נאר ארבעט מיט כלים וואס איז וואס איז נישט ריכטיגע כלים. ס'איז אויסגעקומען פאר א לאנגע צייט צוריק צו רעדן אמאל מיט א מיט א בחור וואס ווען ער איז געווען דרייצן האט ער געמאכט א גאנצע פלאן ווי אזוי ער גייט ענדיגן ש"ס, און ער האט מתמיד געווען אין זיין אין זיין גאנג, און ער האט אנגעקומען ברכות שבת דוכט זיך עירובין, ער איז געגאנגען מיט חזרה, און האט אזוי אריין געהארוועט אויף א מורא'דיגע פארנעם, און דאס האט אנגעהאלטן ביז ער איז אנגעקומען אין א ישיבה גדולה, און אין דעם ישיבה גדולה האט ער ווייטער ממשיך געווען מיט דעם מהלך, חזרות מיט זאכן מיט בלעטער, און דער וואס האט געפירט יענע ישיבה גדולה האט האט זיך אים שטארק פארדראסן. ווייל ווייל ער פלעגט יעדע מאל מ'האט געלערנט אין סדר עיון, די חברותא איז געגאנגען פרעגן פשט אין רשב"א צו די מגיד שיעור, האט ער געהאט אונטער זיין גמרא די אנדערע גמרא, און האט אלעמאל אריינגעכאפט נאך א עמוד נאך א בלאט, און דער וואס האט געפירט די ישיבה דארטן, עס איז אים געגאנגען אין לעבן אריין, דו דו ביסט זיך נישט מכבד צו די לימוד פון די ישיבה, דו לערנסט נישט דא, דו ביסט ערגעץ אנדערש. איך גיי נישט יעצט אריין יא ניין, ליבו חפץ, אבער אזוי איז געווען די מעשה, און ער האט זיך געטראפן אין א בחירה אזא, אז דער גאנצע זאך וואס ער האט געמיינט אז ער גייט אים מאכן אז ער גייט זיין דער חשובסטער בחור, יעצט מאכט עס אים אז ער איז דער ארויסווארף, דער זעלבע זאך, דער לערנען אויף אזא מין אופן מאכט אז מ'זאל אראפקוקן אויף אים, איז ער צושוידערט געווארן אויף א מורא'דיגע אופן, ווייל ער דארף בוחר זיין אדער זיין דער חשוב'ער בחור וואס אלע קוקן האט א מעמד דאס מיינט אפלאזן זיין פריערדיגע תוכנית, אדער זאל ממשיך זיין אבער נו קיינער וועט אים נישט מחשיב זיין, איז וואס האט ער פון דעם גאנצן לימוד? על כל פנים לפי לפי די הרגשים וואס ער האט געהאט און די סיבה וואס איז דעמאלטס דער בחור איז אנגעקומען צו אזא סארט פרשת דרכים, די פרשת דרכים איז געווען אז ער האט זיך געכאפט, ער האט זיך געכאפט אז ער האט געמאכט א פלאן אויפן לעבן ווען ער איז געווען דרייצן, און די פלאן העלפט נישט ווען מען איז זעכצן, ווען מען איז זעכצן איז דא אנדערע כללים, און די אלע הצלחות איז נישט קיין הצלחות דא. מען קען זאגן דעם זעלבן זאך לגבי דער יונגל וואס האט געזאגט ווען ער גייט זיין גרויס גייט ער זיין א הצלה צו א פייערלעשער צו כ'ווייס וואס דארטן, און ווען ער איז געווארן עלטער האט ער געזען אז דאס איז נישט די שפיץ הצלחה וואס א מענטש קען צוקומען, אבער ער האט זיך נישט אזוי צוגעבונדן צו דעם, ער האט סך הכל גערעדט אזוי פארדעם. מיר דארפן פארשטיין, אין יעדע מצב וואס א מענטש געפינט זיך, ער איז שוין א גרויסע טאטע, ער איז 45 יאר, פשש, ער איז איך ווייס וואס דארט, אבער ווען דו פלאנסט דיין רוחניות אויף שפעטער, מיט אזעלכע סארט כלים, מיט אזעלכע חשבונות ווי אזוי ס'גייט ארבעטן, מאכסט זיך נאריש. דו ביסט א יונגעלע, דו מאכסט זיך ממש נאריש, וויבאלד אז דו ארבעטסט מיט קינדערישע כלים, ווייל דאס וואס דו טראכסט וועגן עתיד איז קינדעריש, ווייל ווען א מענטש איז חוקר אחר העתידות, דו האסט נישט כלים אויף שפעטער, דו ווייסט נישט וואס גייט זיין אויף מארגן, דו האסט נישט די הרגשים און די הבנה און די עומק און די מדריגה און די צינורות, האסט גארנישט וועגן מארגן, איז וואס וואס טוסטו? זאגט ער, וואס הייסט? איך זאל זיין א בת היענה זאל איך זיין? מען דארף דאך, מען דארף דאך גיין ווייטער שטייגן אין עבודת השם. ניין, זאלסט נישט זיין קיין בת היענה, זאלסט זען וואס מען האט צו טון היינט צוליב דעם. איז וואס דארף מען טון היינט? עסט טון היינט וואס איז ריכטיג אויף היינט, מארגן ווען וועסט אויפשטיין עסט טון וואס איז ריכטיג אויף מארגן, און די, עסט טון וואס רב צדוק האט געטון. רב צדוק האט געפאסט אז היינט זאל נישט חרוב ווערן, פערציג יאר האט ער אפגעשטופט די חורבן. די. איינע פון די גרויסע עסקנים אין RCCS, אין די ארגון פון וואס זיי העלפן מענטשן וואס זיי גייען דורך נעבעך ליידער דעם יענעם פעקל, האט מיר דערציילט אז דער רבונו של עולם העלפט דאך, דער אייבערשטער איז א בורא רפואות, איז מען זעט בחוש, זיי האבן דאך אלץ אויפגעשריבן, יעדע חולה וואס איז אריינגעקומען וואס איז די מצב מיט אים, זעט מען בחוש אז וואס א יאר ס'גייט ווייטער, איז זענען דא א גרעסערע פראצענט פון מענטשן וואס ברוך השם זיי די אייבערשטער העלפט און זיי ווערן נתרפא, ס'איז דא א מורא'דיגע חיזוק, די פראצענטן גייען ארויף. האט ער געזאגט אזוי, אבער עס איז נישט די ריכטיגע וועג צו עס רעכענען זאגט ער, ווייל נישט דאס איז די גאנצע מעשה, אז ס'איז דא א חולה וואס די דאקטער האט אים געזאגט אז ער האט פינף וואכן צו לעבן, און דער רבונו של עולם האט געהאלפן אז מ'האט געטראפן א דאקטער דא און מ'האט געטראפן א מהלך, און דער איד האט זוכה געווען צו לעבן נאך פינף יאר, נאך פינף יאר זוכה געווען צו דאווענען און צו לערנען און צו דינען די רבונו של עולם, און אפילו קענען מחנך זיין קינדער און קענען מיטהאלטן שמחות אין משפחה, קענען קענען א אידישע לעבן מיט די אלע, ווייסט וואס דאס הייסט? און לאמיר זאגן אז נאך פינף יאר האט ער זיך יא געזעגנט פון די וועלט, דאס. אזוי האט דער עסקן געטענה'ט, דער עסקן האט געזאגט וואס הייסט? וואס רעכנסטו נאר אזעלכע וואס האבן זיך אינגאנצן ארויסגעדרייט? דער רבונו של עולם'ס בורא רפואות זעט מען אסאך אסאך א גרעסערע פראצענט אז זאכן וואס מענטשן זענען געווען זיכער אז ס'איז געענדיגט און דער רבונו של עולם העלפט, מען טוט וואס איז ריכטיג, מען האט בטחון און מען דאווענט און מען קען נאך נאך א יאר, נאך צוויי יאר, ווייסט וואס דאס הייסט? ווען א מענטש זאל פארשטיין דער מושג אין קאפ לגבי רוחניות לגבי אלע סארטן זאכן, וואס ביסטו אזוי פארנומען מיט דעם תחקור אחר העתידות אז דאס שטעלט אוועק די זאך? ס'דערמאנט זיך אזא ווערטל וואס מען זאגט אז דער מענטש האט געזאגט אז היינט אינדערפרי האט ער געהאט מלחמה מיט די יצר הרע פינף שעה, פינף אזייגער אינדערפרי האט די יצר הרע געקומען שטיין אין שטוב, האט זיך געקריגט מיט אים פינף שעה, ביים סוף צען אזייגער, איך האב אים געוואונען, איך בין ארויסגעגאנגען פון בעט. מענטשן רעכענען, מענטשן רעכענען זייער זייער מצב, זאגן זיי, זעסטע, זעסטע, איך האב דיר געזאגט אז למעשה גייט די בית המקדש חרוב ווערן, איך האב דיר געזאגט, ס'איז טאקע גענומען פערציג יאר, אבער ביים סוף איז חרוב געווארן די בית המקדש, איך האב געוואוסט. זיי קוקן אן זאכן אזוי נישט ריכטיג, דו דערהערסט נישט די גאנצע זאך, רב צדוק האט געוואוסט אזוי, יעדן טאג איז א בריאה, איז געווען נאך א הצלחה, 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 און מאך א חשבון, 365 טעג, 45 יאר אזעלכע. נאכדעם האט דער רבונו של עולם, ווען ס'האט זיך געענדיגט דער מצב אין דער וועלט, איז געקומען א אנדערע מצב אין דער וועלט, א מצב פון חורבן, דער רבונו של עולם האט געוואוסט מקדים ראשית אחרית אז ס'דארף זיין א מצב פון חורבן, אבער רב צדוק מיט זיין ארבעט האט עס געקענט אפשטופן, אפשטופן טויזנטער טויזנטער טעג מיט וואכן מיט חדשים האט עס געקענט אפשטופן. דער מענטש אליין, ער זאגט אזוי, וואס האב איך וואס צו משקיע זיין אין מיין קינד, איך ווייס דאך, איך ווייס דאך וואס גייט זיין ביים סוף מיט אים, און איך קען נישט, נאך א טאג, נאך א טאג, נאך א טאג, דא איז, דער דאקטער האט געזאגט אזוי, דער מומחה האט געזאגט אזוי, די ישיבה האט געזאגט אזוי, מען וועט דאך אים ארויסווארפן למעשה, ער וועט דאך גיין צו די ארבעט למעשה, איז לאמיר אפ און שוין. ער מאכט א גרויסע טעות, נאכדעם קומט דער מענטש צוריק א דריי חדשים שפעטער, און ער זאגט, זעסטו, איך האב דיר געזאגט, און וואס האב איך געהאט פון דעם וואס זיך דינגען מיט דעם משגיח דארטן, ער זאל אים ארייננעמען. דו שטיין, דו דו קוקסט נישט ריכטיג אפ די גאנצע זאך, ווער בעט דיר חשבון רוחניות מיט טבלאות, מיט מאכן אזעלכע סארטן מאטעמאטישע חשבונות, וויפיל איז די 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 ראטע פון וויפיל הצלחות זענען דא אדער דאס איז דאס איז וואס דער רבונו של עולם בעט פון א מענטשן, ואתה מה ה' אלקיך שואל מעמך, אבער די עיקר, און דאס איז די פינטל פון דעם שיעור, אז ווען דו וועסט דינען רבונו של עולם היינט, וועסטו ווערן נאנט צו אים, און ווען דו וועסט ווערן נאנט צו אים, וועט זיך עפענען פענסטערס מיט טירן, מיט שערים כפתחו של אולם, און אדרבה, די סארטן זאכן, דאס ברענגט פאר א מענטשן אז ער זאל קענען אנקומען צו זיין אמת'ע תכלית, און צו די צו די שלימות אין עבודה וואס ער דארף אנקומען מיטן טון יעדן טאג וואס ער האט צו טון. ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.